O te tangi lo tama. Ia te oia o lai. Ia mangalo o sese. Ia lo fafua mai. O te fia sala. O te fia sala mo. Ia te aima mea tuai. Ia au mai le lo tofu. O ia lo fafua mai. O lo walo elele. Le fotua ia o lai. O anga masese. Ia lo fafua mai. O te fia salamo. Ia te aima mea tuai. Ia au mai le lo tofu. O ia lo fafua mai. Ua le maua so ulele. Na o mea ele angai. Ua na watu ia te o. Ia lo fafua mai. Ia la mo e ta mai nei vai ngole. Afi mato mo e lo lofu mo lo wanga lei. Sanga fa mnuina lo usua fai fa babau. Mato fafta ia tu faftai au fa mnuianga. Mato wanga i mei malo wainga lau whanau le inga le whatuatua. Hallelujah baba yatu yate oe nei afi au wale taulanga le li o le leo vi inga o le leo le whamanuma le leo le whanetanga. Awa whawhaia e la o fio mea sitsina mato mo fia le unga fo i o le nei aso. Hallelujah walau la o fio fatasi mai anga le mai pai mai la o fio. Whamanuia la o fio le liso stasi mo o nei polo kalame whalongolongo le afo i teimi e tau o nei. O le nganga pa ia lava mato ute wala awe whama ite a whamanuia atu i o tangata. I watu mea uma i lobi inga le atua le tama, le atua le alo, le atua le nganga pa ia ona o Yesu. Amini. Ia vi ele li nei vaenga o le afiafi u tatou maua i le. Nei polo kalame pe on tatou iai, whatalofa sa moalo watunu, talofa lava ele ngata fo ileo le au kerusiano o ilatou o e whatuatua. Ia vi ia le lima ilatou o e finau. Hallelujah i polo kalame mata ngofie ina ia. Hallelujah maua pele ori ma le fia ile aso ma le aso vi ele atua taula ngafia fi molo wa inga. Hallelujah ta faita ulanga nei afiafi ia se ile vi inga mfaftai ile atua i mea sili ua ia faia ia le atua ia ole fe au nei afiafi praise God. Ole au mail mata upu e mua o tusia a Filipi. Ia ono fai upula lea e lua sumarifitu e whapero no fai tawina. Tau ina ia tusa la o tō wa mio maletala le leia ke riso. Pe a fai o te aruatu ma whairoa i ma o tō. Pe o te nofo ese. Ia o iloa pe a sinatala i a te o tō. Wa o tō tu maui le anganga e tasi. Ma le manatu e tasi. O loo fi nau mo le whaatuatuanga. Ua i le tala le lei. Oh, praise God. Hallelujah. Ia leli. Thank you, Jesus. Ia le tua. Tau ina ia tutusa la o toua mio ma le tala le lei. Ia ke riso. Ia le tua. O lea e o le fe au le au ma ia tutusa la tato wa mio ma le tala le lei. O le tala le leia ia i le pesi o lotu ma sauninga ma taulanga afiafi lea tatou te whaia i lea taimi, ma lea taimi. I ia lea li. Ia tatou te wha manu whatasi ai malo tatou ainga, tatou te wala au i suafo i Yesu ke riso, le li i ma le whaona.
ele ngata la ina tātou whai lotu, a ia tu sa tātou whai ngā lotu, ia mamea o lo tātou wolai, e pe ia ona tātou iai, o lo tele le tangata whai lotu, tele le tangata whai vi inga ma whai pesenga, haleluia, ai Paulo o le mele etu, o le epi, o le mele tilo ma tilo fia, ile e kalesia, haleluia, ale atua i to tonu o Filipi, tele le tangata tala, haleluia, ia a ua le tu sai tala, ingo le kalesia lea, o le kalesia lea na ulua i whaia, na ulua i maule kalesia le i Filipi, ile malanga atu o Paulo ile, wala au mai lea nganga pa ia. O le kalesia na wha ite lea nganga pa ia, mata ua suma le ono le tusia, a ngā luenga la ua apostolo. E ua tā pena ai Paulo ma, haleluia, masila e o, na ina i se vaenga o Kalatia le momoe aima, malo lo el taimi lea. E ua o ma le tamaititile o le ye ma le tamo Timoteo o kale bangai o le au malanga. Bangai o tato malanga pe a whai ei, haleluia. Malanga fi. E te i Paulo lai moe ai vai fo Paulo i le ata lai vava i ei Paulo o whaila na miti po se whaalinga e whaapea maile le whaalinga o vai ei Paulo. E whaapea maile tala le. E whaapea maile le vala awale a le tangata le toi ina le vlau. Paulo! O le akale kikilo i ei Paulo. A le moe. Paulo! Paulo, sau i Makedonia nei. O ila i Makedonia. O le ai mua o ai a fefo ile ngor continent Europa. O ai Europa. Po o nuu e to tonu o le continent o Europa. O le nuu mua la lea na la asia ele va a o i ai Paulo. O le nuu lea o Filipi. Ia o le tala masani ele tau wha matala le tala ele. Hallelujah. Praise God. Matau tia le pesi o le tala winga ia Filipi ma le whaatuina o le ekalesia. Ia le tatou whaalongolongo fo ia nele o pusa vali pe iluma ma praise God tatou whaalongolongo le nanga ima ia ifo ine ile mana i o le mana vo ngā ruenga. Ale utotu atu ia utawhatafa ile taulanga fiafile mata upule mua lona fai upu e lua sufitu. Hallelujah. Tau ina ia tusa la unto wa mio maletala lele. Te ekalesia mawa e o lua i ekalesia le fatu i to tonu a Europa ai a mata ele fafine. E fatau mau mai. O le ekalesia a mata i to tonu o Europa. O le lau ele mua o Europa. Hallelujah. O le wanga i ele tala lele. Ai pulu na mai le fine. Ia Paulo e. Ne ia malo lo atu i lona fale. Ia leli. Ia ole tala anga ole lotu lea. Lono vinga ole faifi au ole founder le ole lotu. Ole fafine. Ole fafine le o le fine mai tu atira. Ia mai i o tu atira i to tonu o Asia iti. Ia po teki nei vai teimi au tangata sawa tu e whatau pi onu ui e pere kamo tu atira. Hallelujah le fai tātou te ilua le mou mai tu sia iwane e tu sia i fo ile e kale sia lea. Hallelujah tu atira. Le sa tau moli i ati o e le tusa o le amio le tangata ma le tala le leia le atua. Hallelujah. Ia tusa mea uma tātou te fai. Tusa mea uma tātou te whamarosi ai mō tātou te tau talai. Male fe aua le atua o le te iloa. E tu tusa le lei a le message, ma le messenger. Elena o le abio le message. Elena o le abio le fe au. Ai ese le o langa o le messenger. Hallelujah. O le messenger le atua.
ua amaile ave fe au le fe au e ave ia tusa ngā ioinga uma lava fa elena o le watu tu watu le fe au ina e saule e tawhawhau ia lai whaatari mai lau ta maa o tau moa mai mo ta mai tifo e ani io ave le fe au ai watu pele e mapu watu e se alato o mea lai fai ioe o le mana onga ia tusa haleluia le amio oe o lo aru e ave le fe au ma le fe au le mana o mia e le atua e whapena ia le atua e whapena le winga o le tala le lei ma le mea le tau moli le ia fiafi ia le li praise God taimi uma na maua ile ka le se lefu mai paulo whaaftai atu langa sa fau tatalo sa whamanwhi pule tolo o te whaaftai atu i le atua i lo watua i o manatu uma ia te o tou e lea unoa la whaatonga ma le fia i la utatalo uma mo o tou uma lava ona o lo o tou ma futa whaatasi i le tala le i talu mai le urua i aso o mai i le aso nei maua mai ai malisi mero le tutupu whaatasi ma le ngaru lue whaatasi e pifu ina whailo atu ia te oe vi ia leli ia te oe o e whalongolong ua tupu a ile winga leo le whaamarosi o le tasi ma le whaamarosia i le taimi lea haleluia o lo sala lau soloa o pepelo ma o se io o faia onga se ma faia onga pepelo ai maisi o la to tuli mata ia muli tai ile mele anga ia tu Paulo o le me palasi ele sao Paulo e fa amata ile ntalinga vai foi esse foi imata ngata e tau mo faita ngata yo esse lo Paulo maua lo la to wa noa la to te fa soa tu ai mo la to faia tu i se tala ia i tangata o lo o la tau sini o le manuia o le atu. Ia leli. Praise God. Wa o mautino amat wa o mautino le nei lawa mea. O ia na amata ina langa anuenga i nei le lei i totonu ia te auto. E wha ato ina i lama e ia e o atu lava i le aso i Jesu Keriso. Le tau momoli atu e Paulo ia manuia o ia le na whaato aina le na amata ina le tala le ele o tala noa ia te ia ele o tala noa ia Paulo ele o tala noa i stangata a olo o tala noa i le mata te tele o whaamanuianga le anganga pa ia i lau soi fuamara uola a ona tātou mafuta ma le anganga pa ia o oe o le tangata o whaamanuianga o oe o le tangata o le oa ma le tamao aina. Palasi ifo le whaau unga le atua i onu. Mao tātou lunga, mao tātou wa ai ona manuia sautu o whawhawia le atua. Ua te tau ona oma natu whapea i ate outou uma. Le ora tu whaipoe fito na tau mua tusia a Filipi. Ua te wina o te wina outou i lo loto ina ua tātou a waifa tasi ma ui le alofa tu noa. A o no tia au ma outu atu e whaamaonia le tala le lei. Vi ia le li, praise God. A o no tia au ma outu atu e whaamaonia le tala le lei ia le li. I siwa enga le o le tusi ia e maua mai. O le tusi ngā o le tusi, o se e kale sia le ese fo ile oa ma le tamau a inga pe a whaamatalatala. O le tusi mai, o lana tusi le, o le isi tusi le na ia Paulo, na au mai i to tonu o le whare pui. Na au mai e to e soala o pule ai ma mai e to e whaamalo sia ai ma mai e sanga tu ai pa manatu mai a te ilatou. Mea umala mai pe ona ia ile tatou au tu, ia tusa la au tu wa mio ma le tala lelei. Va ai o Paulo ile manuia o le atua va ai atu. Haleluia e pe o le tala i iwi mamango. Te va valo atu a ua ai atu ua ngā se ua mingo mingoi. Rono mingo va atu a tupu le ola whaale a nganga o tangata. Tupu le ola sa mate. Tupu le ola o le tangata sa mamango na iwi whaale a nganga. Au amata ona tu lai mai o se au tau malosi ma o tu lai mai ngā yoi e tofu ar tangata malana ngā yoi
fiti mai le iwi o le tau awanga i le lima so o atu ma tu alua lue mai tama i lima vai tuai una pati hallelujah le ngate le o siva vai o esele fa inga i watu tamo e le ali ioi e nga ioi uma lima ia vai atu so le sano for tamo e esele mana ia o le tino le a paulo i le ekalesia le ese foi fa manu yanga le atua le tuli ia tusa la o to wa mio mo le tala lele o tamo e le ale tu inga fe awe fai o ye le vai esia ua tupu se ola fou i to tonu le tangata ua tupu le tangata fou ele tangata tuai ele tangata moe ele tangata fa mi e aya o le tangata fou au mai ele atua o le tangata ua ngao ioi tusi mai leo Paulo e ui ina iai fita ma faita o fea ngai ma le apostol a ola na tusi lele o mai e ta o mai e ona langona e amata mai lai foi tau i o tato wo otia bi ia le lipe o te tau ona praise God hallelujah fa upule e valu awa o sila fia ele atua o matuana nau ia te auto umana mai le alofa nau tai o Yesu Keriso. Wa ave le loto, le lofa le meta le lofa nau tai. E ave ia ile kale, e mai ia ile amai le tusi, i tua to le tusi le. O se e kale si ai mai se le taimi o nofo ai le apostolo i to tonu o le fale pui Roma. O le e kale sia numera tasi le ia Europa atoa. Ole ekalesia numera tasile ekalesia na mawatu i Galatia fasolotu ai ekalesia uma oi Asia iti. E numera tasi sita mai ekalesia na telfafine, na ama telfafine. Le baba aia Paulo i whaamanu yanga. Pero vatu tele o taimi e vatu ole fi aulea. E fuutu ia tusala o toua mio maletala lele. Lea mionga fatino e mafofau tangata iapo. Talo fai le faife au. Hallelujah. O mai tato maua le ola tatalo. Alu le tangata tatalo. Ia maua i tato. Atua ma le fisoso. Ani o le anganga pai. O mai tato maua le lofa. Maua le onosai. Maua le loto fa mangalo. Maua le file mu. O ia anta uma e fa manatu mai. Tupu la ngona o tawhia alu e asi Paulo tu i lunga le tangata alu asi Paulo. E le tau whape whaise por kalame se au lotu. E tuwa i lunga le tangata lato wia alu wava aile apostol. E le lata mai le mei e Roma ma Filipi. O Filipi o le tua o ile ma Asia iti. Le sa waita ia le nuule o kate o teki i ona taimi nei. O le mena ta o Asia umela vea ia nuuna praise God. Ai tua o ia ilai i le nuule o Filipi i ona alu lo le fasolonga o Europa. E le lata mai la le vao o Europa o te loa e whaisina vava mau i atia uia ila ua utau fua whaare mafau. Nat faselau pe amale lima selau mai la. Tai pife o le mea le saba vali mai e tangata hallelujah to e fo i mai e le tawhianga fo i alele mai Peresia e taf e o mai e. To e whaile malu Jerusalem le taimina whatawhea i utai. Ale o to e whafo i me whape na le vau on ui e whape na fo i le vau no ui a pe ama i a pe vala i titi fo i lau vaenga pe mai fase lau limas fulu o ele la titi le va o ele se va what I mean ele se va la titi le va ai ole loto na fian alula va fia o e va ai apostolo o tau fetultuli no wa maua le tala mai lai Roma pau lai Roma le tanga tengo ia pau le fai fe au na fa so na lato va ai e tutusa na me fai e tutusa la na tautal o ana fatino ngai tutusa le au mai ele fe au
tau ina ia tusa la o to wa mio maletala lele ya keris pe afai o te aluatu mo feilo a ima o to pe afai ta toi aluatu mo stai mo toi atoi o lai o kei a makwas kueli pa lengi a meo bi leli le tu la ye le o so tu la ye tana tanga pa o mal fai tu orsela kakala i kore fico ika olha oi o e fa no to ta o mai le ngoa o fa mango leao o ka mara como o stamo o valo pousima o ili sila yo la tai moenga i o ele malu o ile como yo i laita ka uma mai ko o malanga ele noa kwana im Cecilia a Zakaria fale Solomona la ko mele ko ke o me o jaga to te mana ia o so to Fred fa mole fa mo Fred to yo so to fa mole pe ma to te maua le pango ta le wala fo ile o tanga ta o pango ta pe ma to te maua le pango ta o Paulo pakari mai me i tangata alu a me i tangata walu i ton Sao Paulo e Sauma o tangata Filipi vai to atasi tangata Filipi le na ale wa mai umai mani tangata Filipi pe on tato wa ai atu e lunga tato porkalame a o ka vi ia le tu ala kamare o ringor kamare yo malio se o sengo ya o soli i mapusanga alo o ka i laita mali ele ngaui o le meto te mana o ia na Saule o Paulo tu mai feiloa i malo i matai tof ao o ina tau pule le malanga tangata to tasia e fia o mai le to tele pe ma kem ele la tamai me ala ko fatu ya o fasela mo na tupu maila ai pe o le mea fua i le fia fa longo haleluya vi ia le atua ia Paulo po le asa na whamaras ai mai se lo lato fia va ai le au na le atua na tapu e ina o lato ora vi ia le atua tui mai umatu le na vaenga o atu lea lua vai aso pe tolu vai aso po le masina te pa o fai to ai la fo solo fo yo ai la malia la sunga o lo se o to fine la Cecilia Zakaria o kamalea o kengelea o fei Stockvich ia o Fred Tuli tamala la mato ia folo le siro tamalea ai fa mole mato ke fia va ai ia le nganga le fia va ia tusala auto wa mio mole tala le ele ngata na fa longo ile tala le na au mai le au na le tu haleluya yo aya o topu le lo to fia va ai bea fa mai ia tusala auto wa mio mole tala le ai tene la tu o se tene posta marta le mato tu fine ai o sina fiu sai pele oi vi ia le ali olha fa mol mato ti fia va ai ia Paulo mato ti fia va ai le apostolo ai mato ti fia va ai ia Paulo la ta o io le apostolo portalo le tu ai oi le se pa utala ta io mato lia la le mana io le mele va be fo ina na fe so tai haleluya le tala le le atu matanga Roma haleluya wale tala tu spa ia tele tangata Roma na famanuia ona Paulo ma ona sai tiang wala no fofua Paulo i totonu o le fale o le wingo le tala o le no fua o la no fo Paulo i totonu o le ele haleluya ele o se winga le spangota o la free me o la na o to power me o le ia o le ofita e ba aia o stene la le laulu se ela o stene la laulu se e tangi mai o ia le o mato tu fine fo le foi mato fine la ngoia anatongia se o mato fine la ngoia anatongia
ia halule le fita i tonu Paulo I tangata ia mana o ia teo a Saule apostolo e vai o tangata o Filipi vi ia leli o le mana onga lea e mo mie po ia tusa le amio ma le tala le au soe o te mana o ia ilo e outo o mea ua o ia tea wai o ina tupu atili ai le tala le ale kupu fa o a mea ua o ia polo le sai tia Almana e no fai lona fale e totongi e ia le fale le no fai o kai o aku makupe so le penk le mea Io ilea mai fea ilea ngale lei fa soa o tangata ona o le upu ale atua ua tupu I o lato wola e le sapa le vali talo paselio ia io o paselio la le ngole o le afo o le fita le I le va ia Paulo a e o go fita te le tama le paselio ia o tangata la le ia va I va tusa o ia le o fai mea ai le a Paulo a e tinga na Sao Paulo e ata mo e mai foi mar fai mea ai le se va ai a Paulo tamalengo ia va I va le a e saua se va ai po a me pe tai fia se la ule tu tangata ia Paulo se balo iva ia leli fe awole ne ia ia tu sala o to wa mio maletala lele Hallelujah wa ai Paulo I o langa o tangata le ngata na alu le tala le ia le atua a uva ai la to fati no ma mea la to te faia wa praise God tupu tele ai fe au le tala le ia le atua ia le wa sauni ma wa ia le le o le atua praise God fa pe atu le Paulo ia te la to di ia le Leo soe o te manao I au to wiloa o mea nao o ia tea wai o ina tupu te le tala lele. Se iwa ai wale misi sau sui aku le fika. Sui aku le fika ala ku le fika kao sole. Mea le ia o le pangkale. Eke ai lele eke ingu lele vai o karkele o le winga. Ai a maina ia mato tupe ta ise lau. E ta se lau tupe a mai e tangata ese le amio le lei ioi wa tupu tele ai mai feia mea o le tala le leia le atua e le ngata ina wa ai o mai o tangata e peia la o mai e tala tupe a mai le Western Union a o ka in fa manu yanga le atua I leva yaso via le ali praise God lo vainga hallelujah e matautia le atua Ia lea ua whaailoa atu e Paulo. Hallelujah. Mea nao o iata ua tupu tele heile tala le. O a ufusfusinga ne e fia o mai umatangata e whaaloa o lor te mila avatua ia o te avea ui o le casino, le arena. E whai ailo whaamasinonga. E fia o umale nu o Roma e fia o mai tangata mai le ngata leo fita. Fia whaalongolongo le nei tangata. I've nate moli mawina le tangata hallelujah nate moli mawina le whaoratanga I le tangata hallelujah praise God o Yesu Kristo mora tangata na whaasata roina hallelujah a ona manu anua praise God hallelujah ua whaamangalo I tato vi ia leli ua le leia I tato umale atua Fa peala tangata Roma le mafau tangata ave ese wale ese poto ya te ilato. A ole poto fale nganga etitulo ole tele waso etoso mai I Paulo falo no famastonga. Ole ano no wa ile o tangata mai falo longo pole a ende foi ne tangata. Male tala ale vatu fo mai sole se fo mai tala il tangata le tangata fasata lo woti. Ai fa mai tangata le ole atua. Fa mai tangata le ole alo le atua. Hallelujah. Le fa mai tu sia Paulo ya kolonito lua mo kolonito mta ope lua a lo fa ope valu ana se yo lato lo ina ole alo le atua tangata le se manula to te le fasiotia fa mai kolonito mo kolonito mta ope lua a lo fa ope valu ana iloa ele la lo langi po porto ma le lo langi tamao ainga yo lako mafa ufau ole alo le atua tangata se manula ko ke le fasiotia Ese a awala e ui mai a ile atua a.
tu sala o to wa mio maletala le leia le to le to e fa malosia to ai lona ainga matangata umore no ko ni to le va beatu o le ko fali ai lo no atanga ona keriso ile fale umore au leo ato maisi me uma o le to telefo yo le auso o ile li o lo matua fa to tua ona o lo no anga wa tili ai ona la to fa malosi e tau tala ile upu malele mata wa makanga share upole atua wa matantala lo ile upole atua amata fa malosia ia fionga le atua ile mata utia haleluya ole tangata wa no atia ona ole tala lele vi ia leli boleto e fialu tangata le fa malosi Filipi tau ina ia tusala o to wa mio maletala o ane uma haleluya to te mafati ai to wa ayo mafati anga to wa ayo sai tiang to wa ayo yo lo tino mo meka sasa ngaka aya kele oki ale mo molia ale tala le tu e mo molia le fe awale tu e mo molia ina ia fa amanuia se tangata praise God oisi foi watala ikeriso malele male matau male fina wale a oisi watala ile lotolele tangata la le ya o pepelo tangata wa o tangata la to te ena le fa o tangata sa taulo keriso la to te ena keriso o le alo le tu le tala ie pau da to te ena le alo le tu le o la to mai mala to tala se le vai paulo oni se tala i male fina wale yo fina uma fita mai a ma ko ua o ko ya kaisala ese ko me ko ke o mai ko o mai ko wo marka malora le fai ko wa o ai ko ke le o mai le o ko malora ya ngame le anga ke o ko malora fa ko vesi como o Jerusalema io e vai tala a fina vale a onisi o lo lato talai o lis fita sole kwa imua lo loto wa makua i fa manguia lo loto sole fa makalanga ka malo sole mai foi ile matauti o to maloki nga vale fa mea o ya ke yamale mea sei va ai ka uma amben fa ba o fasa o loko marka ngakale wa sawa ia ngo fo ngo fare le ngaka en kokongi ai au fai me ai ka o ka o mai o ka ngaka kumu ka ngakale mai se tanga to no le Filipi oli ai lava awa wa o wiloa e le mea i lo ulabia ina ona o la o to fatonga male fe so ani mai o le nganga o keriso e tu sa malo una fa na una watu malo ufa mo ina ia ole mai se mea etasi ia o matua fa malosi fa pei ona o faia ele auno e fa ni ia le tu me uma tato te faia me uma tato te ngalulue ma le fa malosi tu sala tato wa mio ma le tala le o ai tangata la e mo mia se sosoani haleluya lo wainga mo mia lo fala talata ile tangata mo mia lo wanga ia tu ile tangata mo mia lo haleluya ole fe auna le atu ole upuna le atu ole haleluya ole tato fatinonga o tato fatinonga fa me Yesu ile au ositaulanga masatu kayo mo farasai a fai wo to le tanto o ole alo le atu o umai le atu ayo to talitolu imea I fatinonga to vai meia pula mata o tau waso ko vai la ka waso e ma fai essa tangata na fai e ma fai una fai e ma fai o tu fai se vai ki nganga awa makua pongi sa mata o tangata wa matuale ai se poto wa ave esele atua fa manu yanga I tangata popoto tangata ta mamai aya wa makuale ai ma se mea la to ke mala mai ile winga matauti o le poto le faonga e paulo mai le a faonga haleluya ke riso ile ataimi ile taimi o ke riso le o te anga ia zo ia ke riso a fai wo to le tonu mai o una o sau mai le tamai le lang
ala me tu tile tal tonu ina luenga en fai o ko pe ken fai pe fai a vesi sing fai wana o mai le tau sa o to amon wana o le tu e to tasina te mafai wa ia awina mai ya tau ina ia o faali atu le malo sili ese o le tama o ile langi via le amio o asa wanga o ame tele aya nga lue tu sama le upo le atuana awina mai ia to be Yesu o tele isawe tatala le nu ole tu amle ai ngole tua o tele isawe tatala le tu la fono na o sawe fata unu la nga wa ta unu unga le tu la fono e moli mau mai le au profeta ia e moli mau mai le tu salamo e moli mau mai fo le tu la fono ia e winga ia ai lo ma fai o to praise God hallelujah ni leli ne ia fefila ngore tua o tato ia famonu yanga ma polkalame o le auto ina ia tusala o to wa mio mo le tala le e tele fo isi va engole o le fo weekend la tato atu ia ia o fo il tama pe fo o New Zealand po Australia o le famonu yanga mo oe ia e nai so soani manai me alofa nai matua ia po le fo se me alofa mo mai nai tamiti martina ile aso fa to mo tama por as famnu ia foi mo tama ia talia fia e wona ia me te o sofa ia nai sitina ia le anga ma se fe au mo o ia tu sala wa mio tu sa tato wa mio ma tala le ia le to o le ulo le ainga famnu ia tele le south o tama i tono New Zealand ma Australia ia anga le ia vel ne ia sa fo ia to lu ia i tato te va ai le tala ma fe au le to ia tusa le tala le lei ma o langa fatama ia tusa le tala le lei le atua hallelujah mala wa mio o le tama be a father be a man of God o le pule a le atua hallelujah lo pota vita na fa ia Solomona ia e fa malosi mo le nu o le atua ia e fa malosi ma fa ile tu la fono le atua pe ona e tilo iai pe ona e va ai a wola ma ai atu ile atua ina ia famanu ia lewa e tula i mai o le tupu hallelujah le nu o Israel hallelujah ia e fata matane le upuna ia e fata matane be a man of God be a man of God tasi lava le tamatane na ole atali i ole atua ole afine ole atua e mo i tato uma o tama ai a fai ele ita ia lo tama ma lo tama hallelujah ma i tato uma o ulu a inga ele fe so ni mai o le nganga pa ia tusala tato uma mio ma le tala lele ia fai o e ma fa manianga istama fai o e ma fa manianga istama ta fa vale fai o e fa manianga istama fasiava ioi ai mai lo tangata lefe au tai hallelujah ele va ainga lista ngata ai mai e tafe atu ile file mu ole to hallelujah praise God te va ya to o lo temi te la toisi e si mai sesta mai tete po la to telo fa nau tafe mai le supe tafe lu ngolo tau o ala mai e ista ma sorry kana ala sa vale tina se malo lostina ua alu le tele o temi o le vai aso i ofisita i ana ita miti vi ia le to asa ipa ia tu sala o to wa mio ma le tala le awana tato wo farfala awana tato wo famalos awana tato tu farfa mantunga awana tato wo hallelujah praise God tato ti akono ma o aya e tato te tu ule venga ina yo tato te to lo vi ele tango tu fo yo la go to telefona fa fela ave el fa fine e tamite to peto fa ai awala ni a orta mai titi matu orta lulea orta falea e fitu tausanga e fa fena ave o martina si tango atu o ese au mai tu tala no mar to vaenga na tu tala no ta forza vale ala si ilisi ala e si ia fo ilisi si mano lo si tina famuia le tua New Zealand, Australia, in South America, wherever around the world that you are watching this program, may God bless you. Hano yanga le yatu le tua tato walo atu mol tato famo moe praise God hallelujah ia mole aso tama anga le sapati vi ia le hallelujah tato to foi talo le tasi mole tasi ina ia fa manu yanga le tua
Ia le li ia ngana le atu le atua mpa atu le atua I me uma whaamanuia le atua ona o Yesu. Amen. To God be the glory forever and ever. Amen.